Der Till macht widder Schluss mit seiner neichen Gspusi, weil eam en Rolli sei preißische Pflegtochter mehrer bedeit. Danach moant er, dass er am Tag 10.000 Kilokalorien fressen muss, damit dass er gscheide Flachsen kriegt. Des packt er awwer net und muss speien. Danach tut er Schafkopfer mit Zinkte karten. Awwer der Pfarrer kimmt dahinter und bscheißt eam mit em Josef seiner Hilf. Am Schluss zeigt er s Hummerl, wo der Bartl en Most holt, und spielt alle miteinander auf ehrliche Weis untern Tisch owi. Der Karl tut unter die Lansinger Visitenkarten von seim Standl austeilen. Etliche schmeißen die danach widder weg, awwer er tut weiter. Der Pfarrer möcht in der Kirch en Rap aufführen, awwer do han en Haufer Leit dagegen und drum lasst er's widder bleiben. Kathi kriegt von der Uschi ebbs falsch mit und glaubt, dass s forst is. Drum überredt s ihre Freundinner, dass s mit ihrer es Tanzen erlernen für e Faschingsnummer im Wirtshaus. E Tanzlehrerin bringt nachher dene e wingerl ebbs bei. Und des möchten s nachher im Fasching aufführen. Der Rolli und sei preißische Gspusi und eaner preißische Pflegtochter arbeiten am Lansinger Gschichtsbüchl weiter. Weil er awwer so e Idipferlreiter is, wern s streitert miteinander. Der Till hört im Holzhaus ebbs brummen und der Pfarrer hört's aa. Und beim Berli werd e Henn gerissen. Drum glauben d Lansinger, dass bei eam e Wolf unterwegs is.